banyak biar cepet gede. Wah, kambingnya siapa, Tong? Punya Entong dong. Wah, keren. Siapa namanya, Kakak? Nama kamu siapa? Mak, Memet mau kambing. Hah? Makan yang ada aja. Udah memakai masakin semur jengkol. Memet mau kambing hidup. Walah dalah, kepriben ini anak. Masa mau makan kambing hidup? Bukan buat dimakan, buat dipelihara. Kayak punya Entong. Ndak, mama kan ndak punya duit, Teh. Minta kambing hidup kayak minta sop kambing aja. Kamu pancing Entong ya, ajak pergi. Maksud kamu, aku ajak Entong pergi mancing ke empang? Bukan. Pokoknya